Зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц, араатәи аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаарц згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа заатәи аанкыларақәа ҟарҵоит, аха асасааирҭақәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшӡам. 28 номер рыла ишьақәгылоу Олимп аҿ ҵыԥх уажәааны 80% аҭыԥқәа ааныркылахьан, сынтәа акәзар, 50% роуп ҳәа азгәалҭеит анапхгаҩы. Асасааирҭа Леон аҿы 36 номер ыҟоуп, аанкылара акәзар, арбагақәа ҵыԥхтәиқәа иреиԥшуп ҳәа азгәарҭеит аусзуҩцәа. Еиҳарак дара есышықәса иаауа роуп ҳа ҳҿы инкыло. Иҟоуп аԥсшьаҩцәа, нас, мышкы, ҩымш ҳәа инкыло, аха еиҳараӡак ҳара ҳасасцәа роуп. Иахьатәи аамҭазы абронь иҭкааны иҟаӡам. Июнь угозар хаҭала, 60% рҟынӡоуп абронь ахьҳамоу. Ҵыԥхтәи аҭагылазаашьа иадукылозар еиԥшуп иахьатәи амш азы. Ҳара ҳҿы апроцент ацҳамҵаӡеит, ҳапроцентқәа шыҟаз иҟоуп, ҳномерной фондқәа рҭагылазаашьа хаҭала иугозар ирмыԥсахӡеит. Ахәгьы ишыҟац иҟоуп. Асасааирҭа Дем аҿы излаҳарҳәаз ала, аномерқәа заанаҵы иаанызкыло аԥсшьаҩцәа ҵыԥх аасҭа еиҳаӡам, аха егьеиҵам. Араҟа 14 номер ыҟоуп, сынтәа рмаҵзурақәа 10%-к ирыцлеит. Асасааирҭа иатәу акрыфарҭаҿ акәзар, 12% рыла арбагақәа еиҳа еиҵоуп ҵыԥх аасҭа. Ҵыԥхи сынтәеи еиԥшуп, арбагақәа еиҵаӡам, шьҭа арамзанӡа аҭыԥқәа зегьы ҭәуп. Асасааирҭатә комплекс Интер Сухум аҿы заанаҵы аномерқәа раанкылара аус бзианы ицоит ԥхынгәи нанҳәеи мзақәа рзы, амала ҳазҭоу амзазы ихьысҳауп. Амаҵзурақәа 20% ирыцлеит, аԥсшьаҩцәа рыдкылара рҽазыҟарҵоит, асасааирҭа иахьаҵанакуа Аӡҭарчы аҟаҵара иаҿуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.